Veskar Bianglong pen Meghalaya aduya hoyala maputhak pen KEC Deputy Speaker Avijit Kro Phirangkia Maikangni. Karbi Anglong Labor Union Borjan Arwatum pen Cepatur Piponsi Sai Kiklem ia hormu keronpon. Janta Garage along kidu Hemkong long an pini penke a hempu atumapan bidun thekthelu. Gram Pharo isisu si rakia hormu pen ino diphu raikom sai kiari deng kachingnang. Aprangsi birta kila rado anaphan gardong bajirlo gardong non adaba birta long pen samyu jang terangpi non arjuik tha birtang tompen. Jakhong ni phaing koira phwarni nijang Karbiang long lakha ke thom Jinthong constituency ke parlo Meghalaya la pen Karbiang long border ka chekoi not Sabuda irrigation IB asa hemalong KEC Deputy Speaker Avijit Kro Phirangkia Maikangni. Non malom Karbiang long aduya hoyalong insam jin pen sido thakbom lo. Lasila hayala maputhak pen Dharna nangkang ni pen hur kapachu thap aret ke nangni athe malom su aphan dharna nangdo podipu jedam thujui po bonta aduya hoyalong ki dwara tatum pensi do ana saita klempo nangpo lasi cherap chitudun ji polote cherap chitudun paminon pusi ke EC Deputy Speaker Avijit Kropen ningjepon Laso Phirangkia Mayalong West Karbi Anglong District Committee dun maipu Raju Bhattarai BJP Jinthong Mondol Committee Kongchunbang Rubin Kruatum Chetongdun Amri pen Hemari Bongrum Karbilong Rebirta Tunggang putar napasik sakjot kita kan miniting ke thang alam nu lebih lagi insam ni do ya thang kan sih la dharna nang do ke lagi thang ali awi lo lagi dharna tanang do de nu lagi ate border की सुंगुट के नंग तुम हाँ डिफेंड नंगर याद नहीं करी थे that मिली तुमसे कर जाती है मिली तुम नों हाँ वेदा इंसान री हुट नंग तुमसे ada पेन वैंग पोटा नंग उठ बार ले पोपलते अले भी लोग नंग किराब दुनी पोते नंग किराब दुन पमेखान सेता में नॉन मार्केट हंग कचुभोंग कचुहुरी अवे दा कबांग के चिंथोंग कॉन्सेंसी लोग मार्केट border area लोग मार्केट कचुभोंग कचुहुरी अवे Asi dharna tanang do de sia kimi na ni men kipuni nata sapol hailong le an kachiyor soduk uthar bang min bat pisi pura nililong potame pani si kese tungang lo so puthak ba lahayo apor bang ke lagi inut bahani ke paklang ta alutan nili lang dun lo lagi inut bahani alon gawe tum keklem tapcho la Karbiang long along lagi la puligi yor taplong ada di ke kali lagi la putua government cing lai pami kapensi bilo Meghalaya sorpan pi pus nami nilitum cing lai sar pensi pi sta nilitum ke umu betame thandak lo egen cita piune Meghalaya asor la pen pani si het mate tumi hetame nili Meghalaya MLA panda cing kilong na nang litum ta statement kita pri posiki nang litum statement mate Meghalaya government asor statement ki pia yonisi border long mangke kaita me suluk sodak nang do kok tiki la election nang lelo tel hai statement pi podak mang suluk sodak tisi nili tumi heta me Meghalaya government a MLA phanta nili puelo je la hai bangke statement ki pita bangke ington muitum chingwa da phile an statement pinu bosi nili pen pu erlo Lakhain ko rapho Borjan constituency parlo Kuligaon Havar Long Biham Searong along Karbiang Long Labor Union Borjan Arotumpen Cepatur Pipon along Karbiang Long Labor Union Lapen International Labor Organization Mate ILO atum cerap cetudun si sai kaceklem ia hormu keronpon Karbiang Long Labor Union Borjan Arome pu horen terang pen kacepahem pu pon amea long aluhiaman pen board chairman Philip Teron Karbiang Long Labor Union tiripia mai pu Chandro Rongpi Rapchun Bang Jonasing Teron Organizing Secretary Raising Milik Bidya Singh Rongpi Rongasar Mukhim Rongpi Juliram B atum cetongdun Bangso along KEC along Labor Department EM Nangji, Labor Commissioner, Labor Director in KEC, 5 Labor Supervisor, Labor Inspector, Labor Officer lapen KEC along Labor Employment Nangji pusi, laso ame along pen KEC,
pen Indian government atum aphan kachuning report labor atum henlo kachipaduk nai la pen mi thanga ke engke charjap thek atum lo labor atum le avete ki kim kerang asai ki chunchi pusi bang somai long than pachini pon kaduka vi bang pharu phosu si ahormu ron ponlu pusi tang pachini don thu lapen kacetang ti atuma phan ansetami pacetang et ja phan puthot nilitum hormu wan thusi pipajir pon thupu pusi klardak pen pachini pon hidipi pen sarpin potisu karbilong ria birta Ansero mate Borjang Constituency Labor Union pen itu pon tepang ni pon la ateng dan sidak dulu la pen non nilitum alam amai bang ke prat pua asono yo mala ipak pa ni pertama long trok a constituency a farman sa langli ke wan pi la pen ida pidun long lo la pen non ke wang jilang ke tang te tuman an bang ke non ne tum ta chirap stu tum pen si alang ni pana ko pidun ko bola se pa tang e di phan se ne la bori pidun ko pini dak la so mai long than bong lo la non ke wang jilang Lapu West Karbing long la Morintu power hydro power project long tame niltum tami phansi sisi kono 30 year ni labage niltum kado belang tumbe be sedampu tumaphan non kiwang ji hut ki claim pon nang ji afom ta nilitum ron pon kang long ron pon long lo lapen Karbing long autonomous council about board chairman ahin pensi nilitum hanang pajir nang padeng nang pajir nang pipon ateng si nilitum pini rat tuman anta la kuipak kucipra isivet non lapen kucipra ku kithe ponon mar kuso pononta nilitum ceron ponong lo nilila ningarong piglo Karbing long tim Karbing long nomhana churup piglo non ovi kimia tumta la ansusi beha paper paprang dunang jipupen janta tokbi hamren West Karbiang long district ahempia longsi gari motor hamren along garage akulat impupon lo lapen hamren along pen gari motor kasemar thik serpu pinang an janta garage akulat chethang pon lo bonta ajahak agari ahempu atumabang amithang agari chethondam hopo jihumri dam dede titi lapen ajahak ahempu atuma bangki thang pachini ave pinpenta bidam kok duulo lasonsi aningkan paparlo bonta nona bangki asam mala tupen towar krong pli atowar ajam kapathya jok kulat setami ceterek ponangpo lasi gari motor ki bija dim abidarlo lasi kulat ahempu pen abatai lo kapachini pon bonta gari ahempu atum jihumri dam abang avia jok lang pon thek thelo ingbodet setami akoi nang pilong lilo pusi garage ahempu janta tok dipen pachini pon hamren pen raikombi Karbilong ria birta nili pini ako isi abirta nang than pon thui pu alama bangke gari amuk alama mukhale lo aprang nili nanglituma phan advance kecheng pen nang than lo lana cheklo pen lana cheklo pu last June pulo non anta gari nangching thom bangawi aja kamunitum even ektata non anta nangching thom bangawi pinlang non gari do ulang lase ajak agari penangan agari keni amlong ache ponda dolo chupenda pulo amlong pon thai po hadak le nangchi humri non pu hadak hamlong anta nangchi humri bangwe ni phanang kol bang tawe dak dokan long bang ta nangchi humri bangawe lase ability ki jut ang selo a system sini ta matha delo lasi nilita dak dukan duer jike kalilo alama bangke nilita umpawenga dukan khuli dampo lasi dak bangke nin las lahai hai alama bangke la gari amukha bang pini pustame nanglitum hanke gari ahem putum aphan anta na pachini lo nanglitum magari ke nilong penke long bon pilu pu bangke lakini nang thanun dak lo pine ke chokche kelele pusitame nanglitum si cibuji igden nang pola bangke nili naing hong nei polo naing hong lo la anarni polo la anarni pen abisi ninkan isirai bank nili nang litum han naing hong lo lasi nang litum an anta nang chilang mang wilang polo te la an bangke nilita ajawang ke nang litum aphan nili sukidar kali nili ke nang rim nang bi pitek the
nang litum nyong se arniwang chewang wer pusona la bangle belekalam mothi arniwang ta nang litum ke wangwi arniwang wangwi pumene fun fan antawi puba lasi radatum bini penke penap kewang tujian labangke nanglitum nililong penke gari nangke bi an atumanta nanglitum mangke gari cilong bonji pubangke labangke nilituna pitek thilu Dipurai komsai ki atum ke duka cerok to ajok kedamtang jakhong ni phai ingkoi rapho arni inut san brahma phan rakia hormu gram pharo isi susepen nep ingnang poncheklu lapen san brahma phan dipu judicial court along ponsi phatek thap pon thotlong san brahma raki beha bepara longta kache tondun du puta pachini ponthu Pinya birta lansi kang tonlo kardom